Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi hari di garasi roda 4. Kak, ini masalahnya. Ini mekanik yang nggak bener atau apa? Kenapa dia balik lagi tuh pertanyaannya? Asumsinya dua. Kenapa ini lagi? Nah, tapi bisa jadi dia puas. Orang itu puas makanya balik lagi, Pak. Oh, ini puas ini. Kalau enggak cuma pengen ngopi. Kalau nggak pengen ngopi. Ini ngapain ini? Untuk radiator, Pak. Oh, yang kemarin panas ya? Overhead. Kacungu. Oh, yang ditelepon softwarenya sampai nangis-nangis itu ya gini. Saya waktu itu overhead itu ini kan? Nangis-nangis itu. Ini kemarin dipakai ke puncak naik temperatur, contohnya gitu, Pak. Terus Terus ya itu apa namanya koordinasi sama kita gitu, saya saranin akhirnya kesini dirojok dulu ini radiator. tapi perasaan udah lama juga ya? Udah lama. Kalau masalah itu masalah yang datang itu udah beres itu. Beda masalah, Pak. Beda masalah ini, Pak. Iya, kemarin kan pulpam AC ya? Kemarin AC. Sekarang temperatur. Datang lagi rem. Tahu lama-lama datang lagi sopirnya lagi minta diurut ini. Nah, ini sopirnya ada terapi di sini. Nah, ini sini. Ah, iya benar. Ini bisa. Ntar ada ruang bekam loh di samping itu. Khusus alternatif ya. Lihat, Pak. Ada bonusnya itu kalau Oh iya benar. ini sebenarnya party pincet. Cuman di sini doang dapat bonus. Servis. Sopirnya mobilnya servis, orangnya servis. Lah bisa bekam ini loh. Ini udah sertifikat ini. Oh lihat, coba kurang apa coba? Servis luar dalam ini. Cuman Tempat memang oke tuh loh. Ini pengen nyengir-nyengir Pak ya. Bang Min, ntar ketagihan kesini melulu jadi bisa rusak mobilnya orang Masa di lagi. sini bawa gorengan, bawa rokok. bukan mobilnya nggak rusak ntar mampir. Orang yang bodoh. Cuman pengen dipegang doang katanya. Jadi Ini jin mau keluar jinnya. kalau mau ngopi juga ada. Oh, langsung panas badannya. Oh, ini panas. Semalam saya mau ke sini, waduh, Pak, perasaan Itu Palang. sampai jam 10 di sini nih. enggak, saya takut udah pada pulang. Langsung merasa enak dia. Hari ini aja lah ntar inian siang. Bisa merasakan enak. Kalau barang datang sama ini orangnya suruh kesini suruh lihat. Oh, Ini kan biar mantap lah jadi keluar. gak ada dusta di antara kita. bisa. Ntar kan bareng foto-fotoin. Fotoin Kalau dulu. pengen keluar, keluarin aja. Oh, ini solusi power steeringnya gimana katanya? Coba dia mau nyobain kan nasi juga belum bisa hidup rata-rata. Oh, saya bilang sih gitu, seal dulu. Kalau nanti seal nggak masalah, dia sempat nawarin Timor. Ya Timor. Cuman saya bilang daripada Timor mending trendy aslinya. Timor 1,5 kata dia. Ya mending copotan. Makanya saya bilang mahal amat. Pompa biasanya 500, rek biasanya 500, pompa biasanya 3,5 udah selang. Oh, Kalau interplay kemarin ada yang nawarin tapi orang Wonogiri. Itu Satu kopi set yang kan? diminum ada. Jadi saya saya cuma udah. 850. Iya, makanya kata saya mendingan yang asli copotan dianya paling mahal-mahal sejuta rata-rata kayak gitu. Copotan seset sama selangnya deh. Udah tua di mana-mana harus Iya. turun otaknya. Tapi berarti kalau pakai interplay ya bisa. Enggak, ini interplay mirip. Punya dia aja kan ada. Yang trendinya aja kan. Katanya dia kenal orang Paru. Enggak, dia intinya dia dekatnya sama orang Timor. Dia ada yang nawarin orang Timor 1,4. Kata saya kok daripada Timor mending Cuma reknya tok. Iyalah pasti reknya doang lah. Ya ngapain? Cuma saya bilang daripada, tapi kalau segelondongan juga bisa kan pakai Timor. Cuman takut merubah doang. Reknya ya. Takutnya saya bilang takutnya dudukan kan. Reknya harus dirubah. Daripada Timor 1,5 yang mending modalin 1,5 trendy gitu maksudnya. Dioriin lagi kan. Sama-sama copot. Ini tapi ya, antri gak Pak sekarang? Enggak. Olinya besok katanya.
Oli besok pesannya 2 galon kali ya. Dia nggak bisa ngeluarin banyak ya. Olinya drem-dreman ya? Olinya di dalam teman. Pepsi. Sel tapi lo. Sel. Sel itu kalau beli asli berapa itu? Mana dapat Sel 200, yang SI rendah itu buat mobil Mercy. 300 lebih itu, 400. Ya untung-untungan aja kalau pas dia ini dapat sel. Kalau pas ini Prima XP. Terima kasih sama dapat sedikitnya kalau itu surah. Drem-dreman berarti. Tapi belinya kan. Dem-deman belinya. Kalau kualitas ya mending yang dem-deman. Oke, saya OTW. Ya lebih tinggi jauh. Harga 2 kali lipat. Pagi-pagi sibuk. Oke, saya OTW dari mana ya? Ditanya lagi. Hah? OTW dari mana? Dari Banten, Pak. Banten sore. Penting bongkar aja dulu lah. Ya Pak Arif ini. Indah. Oke. Oh deket. Oh ya. Kemarin babat Citra Indah. Bukan apa sama bentarnya. Biar agak lamaan kesininya, diputer-puter SIM, alamatnya SIM.